Jess G. Berthelsen saqqummiissaaq, tassa Jess G. Berthelsen sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasuuvoq. Maskinarbejderitut ilinniagaqarpoq. Sunngiffimminilu umiatsialerinissani nuannarisorujussuuaa assassornissanilu aammalu erngutsilerinissani. Jessi, takanna. Mikrofonerissanerpara suna? Ajunngilaq. Ja, siullermik qujanaq periarfissinneqalaarama taamatut saqqummiissallunga, kisianni ilisimatereersinnaagassi allarluinnarmut saassaanga. Ja, nunarput siunissami qanoq isikkoqartinniarparput? Taamak qulequtsiivunga. Taama qulequtsiininni takuneqareersinnaagunarpoq kingumut qiviaqattaarusuppallaanngitsunga. Pereersummi pereerput taakkualu allanngortissinnaanngilagut. Piviusoq unaavoq ukiuni arlaqalersuni nunatsinni aningaasat atugassagut ukiumut taamaallaat 7 milliard koruunit inissimajualersimammata. Taakkunannga amerlanerit Danmarkimiik tapiissutaapput. Kipparissunngorlugu imaluunniit paasiuminartunngorlugu imatut oqariartuutigineqarsinnaavoq inuiaat kalaallit, tassami inuiaat kalaallit 50.000-iinnaagatta. 50.000-iinnaasugut puisit qulit ukioq kaajallallugu inuussutiginiartussaavagut. Taakkunanngalu puisinit qulinit arfinillit Danmarkimiik tunussutisiarisarpagut. Aaligooq namminiilivinniartugut. Nuna sunaluunniit allamiik aningaasanik isumalluuteqarluni namminiilivinnavianngilaq. Taamaattumik savalimmiormiut usorisarpakka utaqqiinnaratik namminneq qanoq iliuuseqarlutik namminiilivinniartut. Tassami namminneq piumasaralugu Danmarkimiik tapiissutit milliartortippaat. Naamik nunatsinni. Uagut Danmarkimiik isumalluuteqarnerput annertusiartortiinnarparput. Isumaqarpunga sinnattuaqinerput tassunga kipitittariaqaripput. Isumaqarlutalu Danmarkimiik namminiilivinnissatsinnut ikiussagaatigut, ikiornavianngilaatigut. Illuatungaatigut ajorinngilluinnaqqissaarunarpaat Danmarkimiik ikiorsiissutit alliartorusaarneri. Taamaalillutimmi Danmarkimiik isumalluuteqarnerput suli annertusiartortissinnaagamikku. Nammineq aquut sukkanerusumik maani nunami tigussagutsigu oqaatsitta siulliutinneqarnissaat sorsuutiginerusariaqarparput. Soorlu Savalimmiuni taamatut ittoqartoq. Allaffissorneq apeqquserneqarani savalimmiutut ingerlanneqarpoq. Naamik qallunaanngortitseqattaarpoq. Aamma maani nunami qinersisinnaanermut periaaseq allanngortilluinnartariaqarparput. Avataaninngaanniit annertuumik aqunneqarpugut. Ukiup affaa qaangiutiinnartoq danskit qinersisinnaanngortarput. Kisitsisit naapertorlugit qallunaat agguaqatigiissillugu taamaallaat ukioq ataaseq affarlu nunatsinniittarput. Imaappoq maani nunami qinersinermikkut nunarput qanoq aqunneqassanersoq aalajangeeqataariarlutik kinguninngua aallartarput. Uagutsinnullu ajornartorsiutip sinnera tunniullugu taamaattoqarsinnaanngilaq. Isumaqarpunga danskit ukiut arfinillit atasuinnarmik nunatsinneereersimagunik aatsaat qinersisinnaanngortariaqartut. Aap, taava illuatungaatigut danskit piumasaqassapput kalaallit aatsaat ukiut arfinillit Danmarkimi najugaqareerunik Folketingimut qinersisinnaanngussasut. Aap, tamanna aamma ajunngilaq taamaassappat. Danmarkimi pissutsit tikeraarakkit tassanilaarallassaanga. Maannakkut Danmarkimi kalaaleqatigut eqqarsaatigalugit kalaallinut atuuttussanik piumasaqaqattaarpugut. Kalaallinngooq immikkut Danmarkimi paliseqassapput. Kalaallinngooq Danmarkimi immikkut qaatigoqassapput. Immaqa aamma piumasarilissavarput kalaallit immikkut aamma pattattoqassasut. Immikkut ajoqeqalissasut ilaalu ilanngullugit. Arraa kalaaleqatigut amerlanerpaartaasa namminneq kissaatigisarpaat Danmarkimut nuunniarlutik. Taava Danmarkimut nuussimagunik tassani atugassarititaasut malillugit inooqataassapput. Aamma danskit nunatsinnut nuussimagunik imaluunniit suliartorsimagunik taava maani atugassarititaasut aamma atussavaat. Danmarkimi kalaallit atugaannik pitsanngorsaaniarunnaarluta maani nunami kalaallit atugaannik pitsanngorsaalluta nukigut atorniartigit. Taamatummi kalaallit atugaannik Danmarkimi pitsanngorsaaniaannarutta naggataatigut maani nunami kalaalerutissaaq. Danskillu kisimik maani najugaqalissapput imaluunniit filippinerit, kineserit thailandermiullu. Takusinnaasara naapertorlugu kalaaleqatigut Danmarkimut nooreersimagaangamik amerlanerpaat nunatsinnut uterneq ajorput. Pissutigalugu atugassarititaasut Danmarkimi pitsaanerungaarmata. Aamma nunatsinni atugassarititaasut pitsanngortinngikkutsigit uternavianngillat. Soorunami nammineq pisuussutiginngisaminnik Danmarkiliartitaasut soorlu peqqissartut ilinniariartortullu eqqarsaatigalugit taakku atugaat pitsanngorsaavigisariaqarpugut. Taakkununnga nukigut atorniartigit allamut atornagit. Aamma qanittukkut Folketingimut Siumup ilaasortaatitaa kalaallisuinnaq appippoq. Isumaqarluni torrallaalluni. Kisianni imaassinnaavoq Siumut nuna tamakkerlugu ataatsimeersualermat taamatut ittoqartoq. Danskisoorlugu selvmålerpoq. Tassami illuatungaatigut qallunaat nunatsinniittut aamma piumasaqarsinnaanngussapput Inatsisartut oqaluttarfianni aamma danskisut oqalussinnaassallutik. Imaattariaqaraluarpoq soorunami maani nunami Inatsisartut oqaluttarfianni kalaallisut oqaluttoqassaaq. Illuatungaatigut aamma Folketingimi oqaluttarfianni qallunaatut oqaluttoqassaaq. Namminiilivissagutta nunatta equngasorujussuarmik ineriartortinneqarnera qimerlooqqittariaqarparput. Kommuneqarfik Sermersooq aalajangerpoq Nuummi ukioq 2030 30.000-inngussasugut. Tamannalu iluatsikkaluttualerpaa. Tassami sineriammiit Nuummut nuuttartut ukiumut malugalugu 250, 400 pallippai. Imaappoq sineriak ukiumut 400 pallillugit inukilliartorpoq. Aqunneqanngippallu amerleriaannaapput. Soorunami inuit pinngitsaalillugit sumiiffinni uninngatissinnaanngilagut, kisianni sinerissami atugaat pitsanngorsaavigisinnaavagut tassuunalu uninngatinniarlugit. Taamaattumik Nuummut nuuttarneq unikaallatsinniarutsigu illoqarfinnik nunaqarfinnillu inerisaaffigineqartussanik toqqaanissaq uanga allaqqunneqarsinnaanngitsutut isigaara. Taamatummi toqqaasoqanngippat Kommuneqarfik Sermersuup anguniakkani iluatsissavaa. Kommuneqarfik Sermersooq taamatut anguniagaqarnerminut tunaartarineqaraluarpaat kalaallit Danmarkimut nuussimasut utertissallugit. Kisianni tamanna pinavianngilaq nunatsinni atugassarititaasut pitsanngunngippata. Tassami assersuutigalugu 2015-imi 2021-mut inuit 750 Kujataaniit avannarparsimapput. Kisitsisit piviusut. Amerlanerpaartaat qularnanngilaq Nuummut nuussimassapput. Aamma piffissami tassani inuit 413-it Tunumiit kitaanut nuussimapput. Taavalu 2016-imiit inuit 400 sinnilaarlugit Kommune Qeqertalimmiit aamma nuussimallutik. Inuit suut malersorlugit nuttarpat? Tassalu atugarissaarnerunissaq suliffissallu. Soorlu qanga siuligut piniagassatik malersorlugit nuttartut. Taamatut nuttarluta ingerlaannassagutta aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit naatsorsuutaat aallaavigalugit ilimagineqarpoq 2050-imi nunatsinni innuttaasut taamaallaat 48.000-inngorsimassasugut. Taamaattumik nunatsinniit nuttarneq unitsissagutsigu tamatta atugarissaarnerulertariaqarpugut. Aammalu aalisakkat kisiisa isumalluutigiunnaarlugit inuutissarsiutinik nutaanik pilersitsisariaqalerpugut. Soorlu aatsitassat uranimik akoqarpata akoqanngippataluunniit. Isumaga naapertorlugu ikunnappallaaleqaagut. Danmarkiminngaanniit, Danmarkimiit isumalluuteqangaaratta pilliuteqarusunngilagut. Aatsitassatigut ilaatigut aatsitassanik qaqutigoortunik akullit aningaasarsiutigineqarnissaminnut utaqqiinnartut atorusunngilagut. Sukkanerusumik namminiilivissagutta Danmarkimiit tapiissutit isumalluutigiunnaarniartigit. Aningaasarsiutaasinnaasunik nutaanik pilersitsiniarta suliffeqarfissuit maanga nunamut qarmarlugit, oqaatsigut salliutillugit, aammalu maani nunami qaqugukkut kikkut qinersisinnaatitaanerat allanngortillugu. Qujanaq saqqummiilaarsinnaagama isumasioqatigiilluarisilu.